imposible te ha dejado inmóvil. Oh. No olvides que en la lucha el buen guerrero se vuelve más fuerte. Ponte metas, desafíos. No te rindas aunque todo esté perdido. No desistas ni decaigas, porque tienes de tu lado al vencedor. Él te sostiene por su gracia cada día. Confía 100% en su poder. Sos hijo del gran rey. Y como un niño sostenido de su padre, confía ciegamente sin dudar. No te enfoques en la dificultad, sino en quien te respaldará, te sostendrá una vez más. Jesús. Recuerda a ese joven que lleno de coraje y valentía. Oh, oh. En el valle de Ela le confirmó a su rey que lucharía. ¿Quién es este filisteo que provoca el escuadrón del Dios viviente, enfrentando al gigante victorioso a Jehová glorificó? Él te sostiene por su gracia cada día. Confía 100% en su poder. Sos hijo del gran rey. Y como un niño sostenido de su padre, confía ciegamente sin dudar. No te enfoques en la dificultad, sino en quien te respaldará, te sostendrá una vez más. Jesús. Santo y glorioso tu nombre es, te alabaré, Jehová mi Rey, tu fidelidad para siempre es, bajo tus alas me ampararé. Él te sostiene por su gracia cada día, confía 100% en su poder. Sos hijo del gran rey y como un niño sostenido de su padre, confía ciegamente sin dudar. No te enfoques en la dificultad, sino en quien te respaldará, te sostendrá una vez más. Jesús, sostenidos. De mañana lo primero eres tú y con gozo te observaré. Y fielmente sé que cumpliré con la parte que debo hacer. Mi vida en tus manos está, mi cuerpo es tu templo, tu hogar. Y en mi conciencia pureza encontrarás, esa que solo tú das. Yo soy cortés y obediente a tu palabra y con reverencia te adoro hoy. Esta es mi canción para ti, Dios, la conservo en mi corazón. Oh, me conquistaste primero el alma y el conquistando contigo estoy, yendo a donde tú quieras ir. Este mundo debe sentir que esta es la generación que a Dios verá venir. De mañana lo primero eres tú y con gozo te observaré. Y fielmente sé que cumpliré con la parte que debo hacer. Mi vida en tus manos está, mi cuerpo es tu templo, tu hogar, y en mi conciencia pureza encontrarás, esa que solo tú das. Yo soy cortés y obediente a tu palabra y con reverencia te adoro hoy. Esa es mi canción para ti, Dios, la conservo en mi corazón. Oh, me conquistaste primero el alma y hoy conquistando contigo estoy, yendo a donde tú quieras ir. Este mundo debe sentir que esta es la generación que a Dios verá venir. Tu amor nos une y nos reúne y yo Yo prometo serle siempre fiel a mi Salvador que ya está que va a volver. Yo soy cortés y obediente a tu palabra y con reverencia te adoro hoy. Esta es mi canción para ti, la conservo en mi corazón. Me conquistaste primero el alma y hoy conquistando contigo estoy, yendo a donde tú quieras ir. Este mundo debe sentir, esta es la generación que a Dios verá venir. Esta es la generación que a Dios verá venir. Felis tardi, bon bini un bes mas den otro edishon di Mundo Adventista, un programa di edukashon kristian no formal, kaminda ta duna formashon i orientashon pa un kresementu spiritual saludabel. Ami ta Alvian Elizabeth Leal, mi ta masha kontentu ku bo ta sinta nos nos awe, despues di un siman ku nos tabatin otro programa, pero bo a join nos awe pa sigui ku nos programa ku kustumber. Manera semper, mi no ta mi so, mi t'ei ku Masha invitado awe, pero na promé lugá mi ke yama bon bini na Pastor Sherman Koop, presidente di Union Caribe Hulandes. Pastor, bon tardi, bon bini. Bon tardi Alfian, bon tardi tur nos televidentenan. Nos ta kontentu ku un bia mas nos por fasilitá e programa aki Mundo Adventista i nos ta konfia ku Señor lo bendiciona nos den e programa djawe tardi. Ku Alfian su permit nos lo hasi un orashon pa nos por kuminsá awe tardi. Señor, nos ke gradisí bo ku bo a permití nos bin huntu dor di e plataforma aki, Señor, i vários otro, kaminda nos por kòmbersá, kaminda nos por deliberá, kaminda nos por splika, i mas ku tur kos ku nos por alsa bo nòmber. Bendishoná nos den e programa djawe tardi, ta ku e moderadó, dispensa, ta ku e invitadonan i ta tambe Señor ku e stan ku ta traha den e parti tékniko i nos ta konfia ku lo bo tin kòntròl di e internet i tur e otro ekiponan ku tur kos por yega e mensahe por yega i Señor ku kada un di nos por haña bendishon. Danki pa skucha i bendishona nos den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Yes, amen. Danki pastor pa e orashon. Mi ta kere sin. Mas um, sin ningun introdukshon awe nos ta bai mesora den e programa, pero promé mi ke pa pastor por introdusí tòg e personanan ku ta invitado awe huntu ku nos. Sigur no, Alvien. Awe tardi e programa ku nos tin ta hiba komo título Iglesia durante i despues di e pandemia. I pa un programa manera esaki, nos a invita varios persona ku tin, kada un tin un ròl di liderazgo den iglesia. Un di nan tin ròl di presidente di un di e kampana lokal, e otro ta un pastor di iglesia i esun ta un ansiano di iglesia. Nos ta hopi kontentu ku nos por nan tabata disponibel i dispuesto di por kompartí ku nos den e programa aki. Anto nos ke kuminsá na e presidente, pasobra kada un ta bini di un isla tambe, nos ta hasié den e forma di ABC. Pero nos ta kuminsá na Pastor Calex Ashby, ku ta presidente di Mishon Aruba. Pastor, bon bini. Danki pa uni ku nos den e programa Mundo Adventista. Kisas ta bon ku pastor por duna nos un background di ken pastor ta, e iglesia unda pastor a krese i ki funshon pastor tin e momento aki. Un felis atardi na tur esnan ku ta konektá awe tardi ku nos, sea riba Aruba, Boneiru òf Kòrsou òf otro partinan di mundu. E ta un privilegio, mi kier gradisí Pastor Kook pa e invitashon pa partisipá den Mundo Adventista awe tardi. Ken ta Calix Ashby? Esei ta un pregunta ku ta difísil pa un persona kontestá di su mes ken e ta. E ta mas fásil si bo puntra mi kasá òf por ta mi mama òf mi rumannan. Ta mas fásil pa nan kontestá ken e ta, pero pa mi djis trata di kontestá e pregunta aki mas, ya, mas mihor posibel. M'a lanta na Aruba, riba e den e parti di San Nicolas. Despues di studia hasi havo, m'a termina bai studia na Merca i m'a completa mi bachelors den teologia i despues m'a sigui i hasi mi maestria den finanzas i accounting. I despues di e karera ei òf e periodo ei m'a traha den den mundo finansiero na Financiën di gobièrnu di Aruba, m'a traha na Banko Sentral i despues m'a drenta den ministerio di tempo kompleto. Ey, masha masha danki pastor. Interesante kon pastor ta bini di e background financiero y a join e ministerio pastoral y mi ta kere si sigur ta un ventaha, sigur awor ku pastor tin e funcion di administrador di iglesia. Bon bini, danki pa participa ku nos awe tardi den Mundo Adventista. Nos ta sigui, si danki. Nos ta sigui pa e siguiente invitado. Ta nos ruman Patrick Meyer, ku ta un ansiano di iglesia aya na Boneiru. Nos ta masha kontento ku Patrick tambe ta join nos. Patrick, e pregunta ta e mesun kos. Dis deskribí na nos ken ta Patrick, si mi sa ku mi sa ku bo a nase na Kòrsou, pero kon bin bo ta na Boneiru i i konta nos algu di bo mes. Bon tardi rumannan, mi nòmber ta Patrick Meyer. Mi a nase na Kòrsou, manera Pastor Kook a bisa. Na edat yòn mi a bai Hulanda pa estudio i nanan mi a studia scheikunde. Den final di mi estudio mi a dor ku mi ta tin mas tempu liber mi a bai traha den IT i mi a gust'é asina tantu ku mi a keda den IT tambe. Mi no a sali te dia awe mi ta den IT. Mi ta kasá ku Esther Setty Meijer. Nos tin un yu hòmber di dos aña ku yama Tino. Una bes ku mi a kasa, mi kasá ta di Boneiru, nos a verhuis bin biba Boneiru. Una bes na Boneiru akinanan mi a start un kompania di IT i awor aki mi ta bai na iglesia di Nikiboko i nan mi tin e funshon komo ansiano. Ok, masha danki pa kompartí ku nos. Loke mi sa tambe ku bo tata tabata un ansiano di iglesia tambe basta eksperensha aki na Kòrsou. Mi ta spera ku esei tambe lo ta a duna bo hèrmènt ku bo por sirbi komo un gran ansiano i na Boneiru i unda parti ku Dios hiba bo. E e siguiente invitado ku nos tin ta un pastor aki na Kòrsou. Mi tin sigur ta un kara konosí. Nos ta papiando di pastor Emerick Angela. Mi sa ku mayoria di nos sa basta di dje, pero pastor dis bisa nos algu kisas ku nos no sa di bo. Ok. Bueno, algo ku boso no sa. Esei ta interesante. Ok, mi ta, mi ta kontentu di ta parti di Mundo Adventista awe tardi. Volg e programa masha, masha interesante. Ta e programa di Kòrsou, Aruba, Boneiru, di henter Interamerika, mi no tin duda. Mi ta un hóben ku a lanta stimando e iglesia aki. Mi a bai Adventschool, mi a bai pasa den padvinderij, tur eseinan. Mi tin ku bisa ku for di chikitu e iglesia aki a bendishoná mi. A bendishoná mi ku ora ku mi ta den edat di tiner, mi a tuma e desishon konsiente ku e iglesia aki mester ta un iglesia di Dios si e tin asina tantu pa ofresé un mucha, un hóben i un adulto. E mester ta iglesia di Dios i despues di a volg un kampaña, un estudio, mi a bin entregá mi bida na Cristo ku dieskuater aña i mi a fall in love ku e ministerio hubenil i den e iglesia aki mes tambe mi a sinti e yamada pa por prepara mi mes komo un minister. Anto ku ya, awe mi ta un pastor sirbiendo e kousa. Mi tin oportunidat di guia e departamento tambe di hubentut pa basta aña. Tambe mi tin un master den teologia pastoral i tambe konseheria hubenil. Un pashon pa evangelismo, un pashon pa programanan radial manera Mundo Adventista, etcetera. Pues mi ta un goso ta huntu ku kada un awe tardi. Muchas danki, pastor. Kisas mi por menshoná, pastor ta banda di tur loke el a menshoná, e un di e iglesianan ku pastor ta pastoreando awor akinan, ta un dje pa iglesianan adventista mas grandi den Karibe Hulandes. Dus mi ta kere e awe tardi e programa ta pinta bon, nos tin tres persona ku varios eksperensha i di varios background, un di background finansiero, e otro di IT, e otro ministerial, i nos ta konfia ku Dios lo bendishoná nos grandemente den e programa djawe tardi. E programa nan a menshoná ta titulá Iglesia durante i despues di e pandemia. Mi ta pasa palabra pa Alvien, ku ta esun ku tin e programa, e preguntanan mas difísil pa hasi awe tardi. Alvien, ta bo ta moderador, mi ta bai over na bo. Ok, masha masha danki pastor. Mi a gusta masha ku e parti di diversidat, pues mi ta kere awe tardi ku e preguntanan nos por bai den diferente área. Mi ta kuminsá ku e promé pregunta. Manera nos sa, mundu ta den un pandemia, anto akinan den Karibe Hulandes, ya nos a kuminsá sinti su impakto for di mart 2020. Kon boso a eksperensiá e impakto di e pandemia di Covid 19 den boso ròl den iglesia? Esei nos bai spera ku kada un persona, tantu presidente, pastor, ansiano, ta bai menshoná na nos kon el a eksperensiá e impakto di e pandemia den e ròl spesífiko ku e tin na iglesia. Mi sa ku nos ta kuminsá den mesun sekuensia, kisas pastor Ashby? Ok, masha danki. E tabata, esaki ta un experiencia nobo pa nos tur. Ningun di nos por bisa cu nos a pasa den un pandemia di e forma aki cu a mishi cu tur nos teritorio den e manera cu el a toca. Y mi mester mi mester menciona cu den e caso di Aruba, E experiencia cu nos tabata tin tabata uno den cual nos a mira primeramente den e parti economico, nos a mira un pais cu practicamente a collapse. El a cay den otro, e frontera a wordo cera, masha hopi di bo miembronan di e iglesia ta depende di e industria di turismo. Dus i otronan tambe tabatin trabounan ku ta relashoná ku esaki. Òf i i bo ta mira ku na dado momento nan a kuminsá bisa ki áreanan òf ki negoshinan òf ki tipo di aktividatnan no ta esensial. I loke nos a mira na Aruba, iglesianan i kultunan, sirbishinan, a wòrdu poní den e kategoria di aktividatnan no esensial i pa e motibu ei e portanan di iglesia a bai será. Sinembargo, apesar ku e portanan a sera, e iglesia a keda habrí. I nos ta bai trata esei mi ta kere un poko mas despues. Sinembargo, Nos a mira ku komo pastor, komo miembro di iglesia, nos tabata haña diferente preguntanan ku komo lider spiritual normalmente bo no mester trata kuné. Un ehèmpel di esaki ta ta relashoná ku preguntanan mas tantu médiko. Awor komo un pastor hopi bia bo bo ta trata ku diferente áreanan, áreanan di finansas, áreanan di sikologia, áreanan di konseheria, di diferente área, pero masha poko bo ta haña ku hendenan paden i pafó di iglesia ta aserká bo pa advis médiko. I esaki tabata un ròl nobo ku e iglesia mester a tuma, den kual nan ta hasi bo sierto preguntanan si esaki ta algu ku ta relashoná ku spiritualidat. Pasobra e pandemia hopi hende a kuminsá pensa riba spiritualidat. I e ròl ku e iglesia mester a tuma pa trata di sigui mantené miembronan i tambe komunidat konektá na kosnan spiritual tabata uno den kual komo iglesia nos mester a kambia e forma ku nos ta trese mensahe na hendenan den e komunidat. Dus en bes di warda te hendenan drenta den un edifisio, nos mester a bai i aserká nan ku e mensahe den diferente formanan, plataformanan ku por ta algun pastornan, mi mes, nos no tabata tin tur e konosementu di kon pa traha i kon pa tin un programa di kalidat riba e plataformanan aki, esei tabata preokupashonnan ku nos tabata tin. I tambe kon pa manehá henter e proseso di e pandemia den un forma ku ta responsabel, ku ta sigurá ku e miembronan di iglesia ta keda trankil i sigur. Tur esaki tabata konsiderashonnan nobo ku nos mester a tin durante e pandemia. Mi sa ku mi otro kompañeronan tambe lo kier kompartí algun kosnan. Mi tin hopi pa menshoná riba e tema aki, sinembargo mi no kier papia tur kos. Ok, danki pastor. Berdad, manera pastor a menciona ta hopi area a sinti e efecto. Dus pastor, manera pastor ta conta e ta hopi diversifica. Te bai ori na brother Patrick, sorry, si e por conta nos e parti di Boneiru con nan a sinti. Dus e pregunta tabata e rol e impacto cu mi experiencia den e rol como anciano tin. Correcto. Con a sinti esaki como anciano? Seca mi tabata un tiki diferente pasobra mi a wordo scoge como anciano den e pandemia. Que mi, mi no a drenta den e mi a drenta como anciano den e pandemia y tabata un tiki otro. Normalmente bo ta ser reconoci cu tur e personanan cu ta den e diferente departamentonan que eseinan y ya, esei no por a hasi na prome instante. Tur kos tabata tabata virtual, ki men ora nos a start tur kos tabata virtual, reunionnan tur kos tabata kana virtual. Anto esei tabata un kos ku nos mester a kustumbrá kunele. Pa ami, si mi tin ku bisa mi propio preferencia ta e parti di virtual pasobra ami no ta e unico cu ta den comite, mi casá tambe den comite anto nos tin un yu di dos aña. Anto virtual ta haciel e posibel cu nos por balansa nos bida familiar na cas. Laga bisa si tin un punto di agenda cu ami tin bo ta percura pa e ta ariba, ora mi ta ariba mi ta papia over di mi punto di agenda, ora mi punto di agenda di mi casá bini ami ta bandona e e reunion ta bai ta ku mi yu, anto mi kasá ta papia over di punto di agenda. Dus e ta tin impakto serka nos, pero e ta tin su voordeelnan den e ròl komo ansiano dor ku e tabata virtual i mi a kaya den mei mei. Mi tabata ansiano si na Hulanda ku tabata diferente, i nan bo ta mira ku no ta tin covid, no ta tin nada i hopi bia Ami ta biba na Amsterdam, un ansiano ta biba na Lelystad i otro ta biba na Almere. Anto hopi bia mi ta bisa nan, ey, dor ku bo ta den IT, bo ta hopi habrí pa ta virtual. Pasobra den e mundu di IT hopi bia bo ta virtual. Mi a traha hopi ku koleganan rònt parti di mundu. Ami ta un kolega na Hulanda, anto tur bo otro koleganan ta rònt parti di mundu. Dus e tabata un kos normal pa mi, pero e no tabata normal pa mi kolega ansiano. Awor ta bisa nan, hey, dikon nos no hasi reunion di ansiano via Skype? Nan ta wak mi, Skype? Bo por hasi koe via Skype, pero el a bira e normal ku awor aki nos tin reunion komité i gewoon via Zoom i e ta hopi normal. Entonces esei ta e impakto pa ami. Bai di hendenan ku normalmente no ta favoresé di ta virtual den reunionnan i awor aki e ta hopi normal pa nos tur. Great, masha masha danki. Alfian ta permití mi di bisa algu, promé nos sigui? Sigur no, pastor, sí, dale. Uh, e ta, e ta hala mi atenshon kon un persona den IT, um, en la mencioné tambe, kon su kolega ansianonan pa nan uh, Skype, e dan ta hasi pregunta. Anto kisas uh, den, den e sabiduria di e iglesia na Boneiru, nan a mira ku un hende ku IT ta masha esensial awaki den liderazgo di iglesia. Anto, pensando riba e futuro di iglesia, mi ta supone ku Ese, si bo wak e programa aki mes, por ehempel, um, nos ta sirbi Aruba, Boneiru i Kòrsou. Um, si nos ke sirbi Aruba, Boneiru i Kòrsou for e perspektiva di Union, nos ta tin ku biaha, bishita Aruba, bishita Boneiru, bishita kada bia. Awor aki ku IT, ku e plataforma, ku e sistemanan ku teknologia ta permití, nos por uni i nos por traha. Nos por tin un programa asina aki kaminda nos tin un foro kaminda nos por trese iglesia huntu i nos por kompartí pensamentu di iglesia na nivel di Union Caribe Hulandes. Dus IT ta masha importante, mi ta kere iglesia ta sabí di a pensa pa pone man riba Patrick pa e por sirbi komo ansiano. Over bek na bo, Ailvien. Danki, Pastor. Pastor, nos a sigui eri ku Pastor Eymerick, ku tambe ta bai konta nos su eksperiencia ku e impakto di e pandemia den su ròl komo pastor na Kòrsou. Sí, e impacto tabata bastante grandi pasobra e tabata na prome lugar volátil, tabata un cos cu a bini onverwacht, algo cu bo no a premir'el prome, anto e ta trece un desafio masha grandi mes pa loke ta bo trabou tambe pasobra nesesidatnan di bo miembronan, nesesidat di e komunidat etcetera, tur ta verwagt, epa, mi ta mi ta mi ta verwagt mi pastor t'ei, mi ta verwagt ku mi iglesia t'ei pa mi, mi mi tin problema ku salud, mi tin nesesidat aki, konfliktonan ta lanta. Pues den tur e situashon aki mester a buska un manera tòg pa sigui ministrá na hende. Nos komo pastornan, nos trabou ta ministrá na hende. Oke, ta e agente den man di Dios ku ta cater, ku ta kuida pa bienestar spiritual, bienestar integral di hende. Anto, ora ku bo ña bo den e pandemia aki, ta komo si fuera ku komo pastor ta bo tin e yabi, bo tin e solushon pa tur kos. Anto, e ta pone un stress riba bo pasobra, ok, ok, bo tin ku investigá aki, bo tin ku investigá aya. Ah, pastor, e asuntu di vakuna, e vakuna ta sigur? Ah, tende, esaki, e tin chip den dje, e tin. Dus abo e ora ei, promé ku bo duna kontesta, bo tambe tin ku hasi bo investigashonnan ku bo kosnan, pa asina bo por duna e hende un kontesta verídiko, loke ta válido, etcetera. Anto, pa su bienestar, no? Dus mi a eksperenshá e asuntu aki komo un kresementu pa mi, pa mi por sigui sirbi e pueblo i buska e kaminda, kaminda bo no ta mira eigenlijk un patronchi of algu, pero tòg krea un kaminda sólido pa hende por kana i tene na dje. Anto konfia den Dios mas ku nunka. Anto pues hopi inseguridat, hopi inseguridat den e bo bisa e trayekto mi a eksperenshá kaminda komplehidat tambe, kosnan kompleho, bisa konfliktonan ku ta sosial, laboral, finansiero, polítiko, gubernamental, tur e ku bruá den otro, anto bo tin ku duna un alternativa pa loke ta e asuntu aki. Pues Mi experiencia den e asunto aki ta basicamente confia bo Dios mas cu nunca e ta traha un caminda mei mei di e bo bisa baranca mei mei di e e caos Dios ta mustra bo tog e caminda pa bo cana anto cu nos por tin un vision cu nos por tin un seguridad cerca dje un confiansa cerca dje. ku e ta duna nos e abilidat pa por pasa over di e pandemia. Anto so e konsegui ta yuendo un prepará p'e, bin el a bini. Anto e ei un ta un kos ku bo bisa an a sniki a sniki bo tin ku hasi ora ku bo ña bo ku pandemia. Ta segun e kosnan ta bayendo, bo hende ta usa nan konosementu ku nan tin, anto bo ta haña e kaminda. Pues e konfiansa den Dios tabata hopi hopi importante pa asina ei bo haña e abilidatnan pa bo nabegá e krísis aki. Danki pastor, di berdad mi ta kere ku nos kada un despues di pasa dor di e lockdown, toke di keda ku tur esakinan, nos a siña basta kos berdad anto ku na prinsipio nos no a prepara p'e, pero awor men ta bisa na hulandes gaandeweg nos a siña e kosnan anto nos por pasa den e kaos ku nos ta bibando aki. Pastor Kook, mi ta hasi pastor un pregunta. Sigur, sigur. Um, mi ta pastor, mi ta hasi un pregunta ku tin di haber ku Bijbel, bida di iglesia. Um, wak, eh, conforme e buki di Echonan, sinta kere buki di Echonan di apòstel ta duna nos un idea di kon bida di iglesia uh, mester ta. Kiko ta e ròl di iglesia, kiko ta iglesia su uh, yamado den komunidat, etcétera, etcétera. Anto ora bo a lesa e buki di Echonan, bo ta un impreshon ku e bida di iglesia ta drai rondó di sinku elemento. Promé, mi ta bisa ta adorashon, Di dos, kompañerismo, ministrá, dus hasi algu ku ta impaktá e komunidat pa bon. Kumpli ku e mishon, pues trese hende na pia di Kristu, dus pa hende por siña konosé Dios, dus hende ku ta deskonektá ku Dios, konektá nan ku Dios. I tambe orashon. Bo ta haña, bo por wak esei den e buki di Echonan kapítulo dos versíkulo 42, ta duna sigur kuater dje elementonan ku nos a menshoná ei. Awor, normalmente nos ta pensa Di e elementonan aki, nan ta tuma lugá na un lugá geográfiko, na un sitio, na un edifisio, den òf di un edifisio spesífiko. Pero manera boso a menshoná awor ta ya bin vários kambio dor di e pandemia. Dus kaminda gobièrnu a ordená lockdown, anto algun ta pensa, no nesesariamente pasobra gobièrnu a ordená lockdown, iglesia sera. Iglesia tambe ta responsabel pa sera, pasobra nos tampoko no ke propagá kontagio. Okay? Awor e pregunta ta, Kon e pandemia aki a afektá e bida di iglesia den kuadro di e elementonan ku nos kaya menshoná ei, des ku ta adorashon, kompañerismo, ministerio, kumpli ku e mishon prediká, evangelisá, i e hasimentu di orashon? Kon boso komo lidernan den iglesia, den boso kada un su ròl, ta mira ku iglesia a wòrdu afektá? Den caso di Aruba, sí, den caso di Aruba mi por menciona cu loke nos a mira no tabata cu e iglesia a wordo afecta den e areanan aki, pero mester a custumba, custuma pa haciele den un otro forma. Dus eigenlijk tabatin mester di un cambio den e manera di pensa, e manera di haci cosnan y adapta. Y mi a mira lo, loke nos a mira akinan na Aruba cu e, e miembronan a adapta basta rapidamente. Um, e, e cos ta cu e iglesia mester a siña con pa haci um, loke nos normalmente ta haci den edificio, un, dus adoracion den un forma corporativo, pero awor riba un plataforma. I esei ta un kos kompletamente diferente. Kon bo por hasi orashon den un forma korporativo den un plataforma? Tur e áreanan aki ta partinan di ministerio òf di e eksperensia korporativo komo iglesia ku bo ta hasi huntu. Pasobra na kas Anteriormente bo a wak diferente sermonnan riba YouTube, bo a wak diferente kosnan riba YouTube pero den un forma individual. Abo ta bai, bo ta subi, bo ta wak kiko bo kier skucha, kiko bo kier mira. Pero awor komo iglesia, esnan ku bo konosé, esnan ku bo ta kanando huntu ku nan den un forma spiritual religioso, bo ta bini huntu pa hasiel huntu pero riba un otro plataforma. Y nos a mira algun bentahanan pa e, e, e manera ku nos ta hasiele, pasobra realmente den e kaso aki nos a kuminsá hasi e yamado di e Gran Komishon, en bes di warda te hende drenta den un edifisio pa bo por duna nan alimentashon spiritual, awor bo por yega nan den nan sala, den nan, den nan, den nan kamber, den, den, na unda nan por ta, riba nan telefon, ku un mensahe di speransa i loke nos a mira tabata ku hopi hende tabata tin nesesidat di speransa, tabata buskando kiko tur kos, ku tur e desaroyonan aki tabata nifiká. I komo iglesia nos a mira ku nos por ta un fuente no solamente di speransa, pero tambe di guia durante momentonan difísil. Dus e e áreanan di kompañerismo, asta den plataforma bo tabatin kompañerismo, ku ora ku bo bo ta mira un hende den su den su lugar mas íntimo, den su kas, algun hendenan tabatin nan kámara sendí sin sa i bo tabata mira mas ku bo tabata verwagt. Pero en ieder geval e tabata un ambiente dushi, felis ku tabatin algun dianan mi sa ku na na otro partinan na Aruba nos no tabatin esei, ku bo bo no por a sali for di kas sierto dia ku bo outo i nos a mira ku asta den e momentonan ei bo por konektá ku e ruman, bo bo ta safe pasobra su su droplets no ta kai riba bo, bo droplets no ta kai riba nan i bo ta mantené bo mes sigur. Dus e tabata dushi i mi ta kere ku loke ta adorashon riba plataforma ta loke bo hasiele pasobra e por ta algo hopi pasivo i algun hende ta haña fatigo fatiga di ta riba plataforma. Mi no kier bai den un otro Zoom, mi no kier bai riba un otro YouTube pa mira esaki, pero si bo hasiele aktivo, dus ku tur hende ta konektá, ku realmente ora Sabat bin, bo ta pidi e rumannan di iglesia bisti bo bachi, bisti bo dashi manera bo ta bayendo iglesia, sende bo kamera, nos kier mira bo, e por ta algo di gran bendishon. Amen. Masha danki, pastor. I si mi a skucha pastor bon, dus maske e edifisio di iglesia sera, adorashon i kompañerismo tabata posibel i ta posibel. Masha masha danki, pastor. Ok, kisas bai den mesun volgorde. ABC. Nos ta ban pa Boneiru. Patrick, por favor. Mi ta kere ku nos hobennan di 13, 14, 15 pa 17 aña, ya pa basta tempu tabata mustra nos kiko tabata e manera nobo pa komuniká ku otro. Pero nos komo hende grandi ta bisa, ah, e muchanan semper ta riba nan telefòn, tur kos riba telefòn, nan ta wak ku otro, hasi Snapchat, bla bla bla. I nos tabata por a vat e kosnan aki òf. Pero nan tabata mustrando nos kon e ta bai bira. Awor, mi ta kontentu ku Dios di un manera a pusha nos den e situashon aki pa mustra nos ku esaki ta un manera ku nos por hasi tur e kosnan aki ku a wòrdu menshoná, orashon, tin kompañerismo, adorashon. Pasobra si e muchacho di diesshete aña lo a bini i el a bisa, por ehèmpel, ami ta haña ta bon pa nos tin un servisionan virtual, mi ta haña esaki ta impaktá nos iglesia, anto e bini serka nos komo lider ku e fecha aki, Nos lo bis'é, ok, bai buta esaki den un plan, anto bini ku e plan bèk. E ta bini bèk ku e plan, anto hopi bia e ta bai dor e promé komité, ta papia, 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 i promé ku e plan wòrdu ehekutá ya kaba dos, tres aña pasa. I esaki no ta e kaso. Nos a wòrdu pushá den un situashon aki ku nos a mira ku ad hoc nos tin ku bin ku solushon pa nos por sigui adorá, pa nos por sigui tin kompañerismo ku otro, pa nos sigui den nos ministerio i pa nos sigui den nos mishon i evangelismo. Ta p'esei mi ta hañ'el hopi importante ku nos a pasa dor di esaki, pasobra nos a siña ku tur e kosnan aki por. Kosnan ku den pasado tabata un problema, awor aki el a bira normal. Awor ki ta normal pa nos tin un servisio gewoon asina aki. Mi ta kòrda aki na Boneiru, por ehèmpel, nos a kuminsá ku e servisio virtual. Na iglesia di unda mi ta ansiano nos ta mas o ménos hendenan aktivo ku na misa entre 30 ku 40. Anto ora bo ta tin un servisio virtual ta tin kasi doshen, doshen i piko hende ta vòlg e servisionan aki virtual. Anto ora bo bai wak despues di par di tempu, un siman, kuantu view bo ta tin? Tin bia bo a yega kasi 5000 view. Awo, ora bo ta den e kuater murayanan ei, kuantu view bo ta tin? Bo ta tin 30 view òf 40 view. Awor aki bo a yega 5000 view. Ke men, Dios ta bezig ta mustrando nos algu, un direkshon ku nos por bai den dje. Kisas e ministerio lokal di Nikiboko. mester ta no solamente pa Nikiboko òf pa Boneiru i nos a mira tambe mene ami por ehèmpel e servisionan virtual mi ruman ta biba na Kòrsou i nan tabata bisa ku nan tabata por hasi e servisio virtual di Boneiru. Anto bo ta mira ku bo a sali for di bo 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 for di bo frontera bo a bai mas aya ta tende na Hulanda kuminsá ku tabata volge tambe. Dus Dios a mustra nos un manera nobo pa nos keda tòg na nos mishon, pa nos keda tòg por hasi nos adorashon huntu i pa nos tambe keda hasi evangelismo huntu. Masha danki Patrick, interesante. Ku otro palabra dus, manera Pastor Ashby bisa ora te dus adorashon i kompañerismo ta posibel. I loke mi ta tende Patrick ta bisando, no solamente ta posibel, e ta un oportunidat pa nos bai mas aya, nos ta alkansá mas ku ora ku nos tabata simplemente den e kuater murayanan. Danki pa kompartí. Pastor Angela, ah, promé ku mi duna oportunidat a Pastor Angela, mi ker bisa kòrda tur esnan ku ta sigui nos, e programa aki yama Mundo Adventista, pero tambe pa nos sa ku Iglesia Adventista tin un revista ku yama Mundo Adventista. Den e revista aki nos ta haña informashonnan, artíkulonan manera e tema ku nos ta bezig ta atendé akinan i hopi artíkulo mas ku ta edifiká nos iglesia na bo ideanan, de paso tambe kon pa mehorá bo adorashon tambe den e forma nobo ku nos ta hasiende. Pastor Angela. Sigur sigur meskos ku mi dos kompañeronan anterior, nan nos tambe a eksperenshá e e diferente desafionan aki, pero muy en partikular mi ke mi ke papia riba e parti di ministerio. Pasobra nos a bin ta usa media komo algu alternativo, osea algu nos ta stream esaki, nos ta stream esaya, pero direpente media a bira e medio pa bo mantene bo mes den kontakto ku tantu bo miembronan i e sosiedat pa motibu di tur e medidanan. Dus media a tuma un ròl masha masha klave mes. Anto esei a pone e ora ei ku bo a drenta den kontakto ku asina tantu hende ku ta deseá di haña loke bo ta bo ta bo ta ofresé ku haya oportunidat pa ministerionan nobo tambe yega na eksistensia. Anto esnan ku tabata inaktivo tambe a aktivá. Anto bo ta mira e ora ei ku hey, eigenlijk nos ta tin mester di un lockdown pa nos por a bira mas efektivo den loke nos ta hasi. Osea ta preguntanan ku bo ta bo ta hasi no. Anto mi mi ke menshoná dis un ratu e parti di ministerio. Por ehèmpel e pandemia aki mustra nos ku nos mester ta dirigí, dus tur loke nos ta hasi nos mester ta focus dirigí den e bienestar di e hende i no solamente kompartí e mensahe kuné ku ey bo mester konfia den Dios, bo mester tin Hesus den bo kurason, sino lag'é sinti tambe e bondat di Hesus. Anto esei a pone por ehèmpel ku ántes nos tabata hasi obranan di karidat, laga nos bisa 30 pakete den un luna, pero den e pandemia aki bo ta haña bo ta handle un kantidat di no no 30 sino 200, 300, 400, 800 pakete di alivio pa hende. Dus bo ministerio ku tabata draai un tempu normal awor a bin den un overdrive pero bo a bira mas relevante tambe pa loke ta e hende i su nesesidat. Pues pa pa nos e tabata ta bo ku bisa un upgrading den bo servisio na komunidat. Dus e pandemia no tin su kos negativo so, tin su kos positivo tambe. Pa asina ei bo por logra alkansá e propósito. Yawe nos tin un iglesia muchu mas relevante ku promé. Den sentido di ku no bisa solamente ku Dios ta bon, laga e hende sinti ku Dios ta bon. Anto di ku bisa pa honra i gloria di Dios, hasta 86 hende ku tabata buska e speransa bendito di salbashon por bisa bo sa mi tin gana di afiliá ku boso, mi tin gana di ta parti di e iglesia ku ta sinti pa mi, mi tin gana pa e iglesia ku ta preokupá pa mi salú. Un iglesia ku ta kompleto den tur área, no solamente bisa mi di Hesus, sino siña mi tambe kuida mi mes, siña mi protehá mi mes, siña mi estilonan di bida pa mi por avansá. Pues 86 hende ku a join e asuntu aki i tin hopi mas ku ta na kaminda. Mi ta bisa ta un gran bendishon e asuntu di lockdown aki a resultá tòg pa e pueblo di Dios, tòg pa e iglesia di Dios, apesar di ta komo si fuera ku ta nèt e lockdown aki lo a habri e porta pa hendenan por konosé mas di e palabra. Amen. Masha masha danki Pastor Angela, danki tambe na e otro koleganan pa kontestá e pregunta. Mira, boso tin hopi pa kompartí. E ora ta avansá, pero mi ker lesa un sita for di e revista kinan, Mundo Adventista. E tin un tin un sita ku a hala mi atenshon ku mi ker a kompartí den kual di loke a kaba di wòrdu bisá akinan. Ta bisa ku efektividat di un servisio di adorashon no ta sali for di e manera ekselente ku ta kondusí e servisio, òf e talentonan di e lidernan di adorashon, òf e efektividat di e sermonnan. E ta bini di e kombikshon di e Spiritu Santu. E poder di e Spiritu ta kombensé e kurason i ta kambia bida. Poderoso, no ta bèrdat? Dus ku otro palabra, pa pa hala huntu tur loke nos a kaba di menshoná awor aki, ku e ta posibel atraves di e plataformanan moderno, pasobra ta e Kaminda bo ta bai ta hasi diferensha. No ta e bon ke sermon ta ta hasi diferensha. No ta e plataforma en si ta hasi diferensha, sino ta e konvikshon di Spiritu Santu. Spiritu Santu ta traha virtualmente tambe. De paso, orashon ta un konsepto virtual, eh. Ja, bo ta mira, dus e ta, e ta un konsepto virtual. Dios ta den shelu, nos ta komuniká ku nakinan. Dus ku Dios, nos bin aserká Dios, sea ta atraves di Zoom, sea atraves di YouTube, sea ta den un edifisio, unda parti ku nos ta, Spiritu Santu ta yega i si nos konfia den dje, e ta toka nos i e ta hasi kambio ku tin mester. Danki un bia mas pa kompartí, mi ta bai over pa Alvien. Sigur, masha interesante mes pastor. Na varios okashon nos a papia tokante di iglesia, nos a papia di kompañerismo. Anto mi ta kere tòg mirando e situashon ku nos ta den, Kon e ora ei, na mi usa e palabra, nos por redefiní kiko ta iglesia. Pues nos tin ku definí awe atrobe, despues di loke nos a mira, loke nos a pasa den ku e pandemia aki, kon nos por definí na un hende kiko ta iglesia? Nos sa kiko kada hende por aportá na esei. Mira Pastor Ashby. Sí, den, den mi percepcion, e iglesia ta simplemente un grupo di hendenan, of mihor bisa un grupo di siguidornan di Cristo. Na unda Cristo ta na e cabes, dirigiendo e, e mision, dirigiendo e talentonan, dunando diferente hermentnan na e diferente partinan of diferente miembronan ku ta forma parti di e iglesia. E iglesia no por wòrdu limitá na un edifisio. I nos a mira esaki hopi kla durante e pandemia aki, ku práktikamente sin edifisio, nos edifisionan tabata será, stòf tabata sigui kai riba e edifisio. Sinembargo, e iglesia, dus su hendenan, su e siguidornan di Cristo a sigui sigui activamente bezig den oracion. Tabatin diferente iniciativanan di oracion. Mi ta corda cu Iglesia Mundial a cuminsa cu un iniciativa di shen dia di oracion net na e comienzo di e pandemia. I esaki a yuda e rumannan pa realisá, Hey, si si ta un kos ku mi mester siña for di e pandemia aki, ta kon pa yega mas serka di Dios, kon pa desaroyá mi bida di orashon. I esei tabata un bendishon. Hopi miembronan a benefisiá di esei. Dus, apesar ku por ta gobièrnu a sera tur loke a wòrdu definí komo no esensial i iglesianan a wòrdu konsiderá no esensial, nos a mira ku tòg e iglesia tabata drai. Miembronan por a duna ofrenda, por a diesma mesun manera. Sinembargo, nos mester a adaptá. Nos no por a tresele na un edifisio, pero tabatin otro manera. Dus kada aspekto di adorashon a wòrdu mantení. I esei ta algu bunita, pasobra ora bo mira Abraham den e tempunan antaño, bo ta mira ku Abraham nunka tabata mará na un lugar. Semper bibando den un tènt, semper tabatin e abilidat di por move di un kaminda pa otro. I ora bo mira e iglesia hóben dus den Tèstamènt Nobo, bo ta mira ku kas pa kas nan tabata bayendo, i awor ku e diferente medionan, nos ta bayendo kas pa kas, nos ta den kada un su sala, kada un su kushina, nos ta sintando i nos ta disfrutando di e eksperensia nobo ku e iglesia tin. Dus, pa mi esaki tabata un bendishon. Ya, e ta wòrdu yamá e normal nobo. Pa mi ya kaba el a bira normal i el a bira eigenlijk un plataforma pa sigui ekspandé. Esaki no ta algu ku ta bai. Na Aruba nos tin un kompania yamá Wema. Nos ta, e tin un lema ku ta bisa el a bin pa keda. I mi ta kere ku tur e medionan aki a bini pa keda i nunka nos lo pone nan komo algu manera Pastor Angela a menshoná komo algu adishonal òf komo algu ku ta bon pa hasi. No, esaki ta indespensabel den e forma ku nos mester sigui ministrá pa futuro i den e momentonan aktual. Asina mes, pastor. Alvian, dispensa. Considerando e tempo, mi sa, mi kisas os puntra, mi sa si e dos otronan lo ke agrega, pero segun mi pastor Ashby tabata hopi kla ku iglesia no ta edificio sino hende. Dos ku nos tin basta material ainda pa kubri segun mi. Kisas nos por gana tempo bai na otro pregunta. Anto mi no sa si oyentenan tin pregunta. Mi no mira nada den chat ainda. Paso nos a keda ku dieseis minuut so di programa ainda. Inmediatamente mi tabata bai bisa ku um, e audiencia por manda nan pregunta, nan comentarionan. So ata nos tin e pastornan, e, um, e anciano. Bo por manda bo pregunta, anto eri nos por contesta nan te caminda e tempo ta yega. Uh, mi ta kere e siguiente pregunta ku mi tin E ora ei, mirando kon nos a definí iglesia, Pastor Ashby a hasi esaki basta kla pa nos, bèrdat? Kon e ora ei nos por komprondé kiko ta, no, mi a hasi otro manera. Kiko nos por komprondé e ora ei ku kompañerismo, mirando e situashon, manera Pastor a bisa, e normal ku nos ta den awor? Kiko nos ta komprondé ku kompañerismo? E pregunta ku Alvian ta hasi ta importante, danki Alvian. Pasobra tantu tantu antropólogonan komo Beibel ta duna un impreshon ku nos ta sernan soshal. Anto nos ta komprendé ku asta den bar enan ta bai huntu. Mi tabata bai misa ora te, bo ta mira enan bai palu ta kushiná. Dus enan ta bin huntu. Dus hende tin mester bin huntu den hopi setting. Anto kon esaki kon e ta parse ku nos tin ku pasobra nos awor nos ta usa plataforma manera Zoom ke kosnan ei pa logra tòg kumpli ku e nesesidatnan di kompañerismo pero nos tin ku definí kompañerismo segun mi un poko diferente. Ki boso por yuda nos kuné awe tardi? Ta mira brother Patrick, pero e mic ta será. Ah, sorry. Mi ta kere ku e diferente plataformanan aki por wòrdu usá komo un manera pa tin kompañerismo uno ku otro. Awendia si bo tin un laptop òf bo tin un tablet òf bo tin un smartphone ta fásil pa bo tin kompañerismo uno ku otro. Mi ta kòrda tempu mi tabata biba algun lunasnan pa estudio na India i mi kasá, nos no tabata kasá e dia mi tabata na Kòrsou, kasá tabata na Kòrsou. For di djabièrnè pa ami tabata shete djanochi te ku djaluna meinta, di kual e tempu ei tabata FaceTime, nos FaceTime tabata tende konstant. E ta mira mi drumi, e ta mira mi na soño, ora su ora di drumi yega ami tabata mir'é na soño. Ke men nos ta tin, ondanks het feit ku nos tabata tantu kilometernan for e otro, nos ta tin kompañerismo ku otro di un manera virtual. Anto mi ta kere ku den e sistema ku nos ta bibando aden aki, Nos por usa e instrumentonan virtual, e diferente plataformanan aki pa tin compañerismo uno cu otro. Nos por bel otro riba Zoom, nos por bel otro via WhatsApp, nos por manda un voice note. Nos por, si nos sabi cu tin un ruman malo, nos mester drenta auto bai seke dje na cas, wak e ta na cas. Nos ta gewoon manda un mensahe en si ora e tin tempo of e yega cas, e tin internet atrobe, e mensahe ta drenta y e ta tende bo mensahe. Dus, e plataformanan aki por wordo usa pa nos ta tog Dor ku nos tin distansia fe otro, ku tòg nos por ta hopi serka otro usando e plataformanan aki. Yo mira Pastor Imere ke agrega algo. Sí, kompañerismo mi ta mir'é den e forma aki, no? E arte pa kompañá otro. E arte pa kompañá otro, komuniká ku otro. For di ora momento ku nos tin un manera pa komuniká ku otro, nos por kompañá otro. Nos por kompañá otro virtualmente, nos por kompañá otro físikamente, pero básikamente e parti aki, iglesia ta un di e agentenan riba kara di tera ku ta eksperto den kompañá hende. Kompañá hende den krísis, kompañá hende den doló, kompañá hende den legria, kompañá hende ku un mensahe di speransa. Dus e e parti di kompañerismo aki ta awor mas ku nunka nos por laga Kòrsou, Aruba, Boneiru sa bo no ta bo so den e bataya di e krísis aki di covid. Tin un identidat, tin un iglesia ku ta isistí, Iglesia Adventista, tin un iglesia ku ta isistí ku ke kompañá bo den bo bataya kontra di e pandemia aki, e krisisnan, etsetera. Dus kompañerismo a tuma su su level un tiki otro, un dimenshon un poko otro di simplemente manera bo ta wak televishon òf algu, skucha un radio, su signifikado ta mas bien Ta ku mi, kompañá mi den mi lucha. No, no, no solamente sa di mi, sino kon bo ta yuda mi krusa, kon bo ta yuda mi landa. Kon, anto yori nos papia eigenlijk di un kompañerismo relevante pa ku nos momento. Mi kier a djis agrega un aspecto diferente den e parti aki di compañerismo, pasobra mas a pesar cu bo ta trata di desaroya e parti di compañerismo den e plataformanan virtual, e compañerismo no ta limita na e parti corporativo, bo tambe tin e parti individual uno cu uno Y nos a mira cu den caso di Aruba nos por papia cu durante e pandemia nos a mira e necesidad pa trata di conecta cu e hendenan mas grandi, pasobra nan no tabatin e oportunidad pa conecta asina facilmente riba e plataformanan virtual. Y mi ta corda cu ora mi tabata wak mi cuentanan di telefon, pasobra nan tampoco tin WhatsApp, cu ta un yamada gratis, mi tabata mira cu mi cuentanan di telefon durante pandemia of e partinan inicial di pandemia a aumenta drasticamente, pasobra semper bo kier a duna un yamada por lo menos di cinco minuut pa asegura nan cu nos t'ey como lider spiritual pa duna nan guia, pa ta hunto cu nan meimei di un pandemia y esey ta algo hopi necesario, hopi hopi importante pa nan por sa, hey, e famia di Dios t'ey hunto cu bo, bo no mester preocupa, apesar cu bo no por sali, pasobra nan tambe tabata e hendenan mas, ya, cu bo mester a cuida pa nan, nan no por a sali, nan tabata vulnerabel, y nos banda di esey, Nos mester a bira hopi mas kreativo den e maneranan ku nos por a desaroyá elementonan di kompañerismo. M'a mira kinan na Aruba nos ta tin e hóbennan, nos a krea un programa di hóbennan online riba YouTube na unda e hóbennan por a konektá ku otro pasobra ningun miembro di e famia di Dios tabata left behind. Dus nos tabata kier pa sigurá ku tur hende tabatin algo pa nan por wòrdu nutrí, alimentá den un forma spiritual, pero tambe ku e parti di kompañerismo. Dus, un kos ku e iglesia a wòrdu pushá mas tantu pa hasi. ta pa bira mas bo por bisa inovativo i kreativo durante e pandemia aki. Ok. Masha danki, Pastor Ashby. Ba, ba kontestá un pregunta ku a kabi drenta uh, di e esnan ku ta sigui nos riba diferente plataformanan. Um, e pregunta tabata kon nos por, e ta usa e palabra van op, dus kon nos por tambe akapará e rumannan ku no tin internet i ba kaba di kontest'é. Un di e maneranan ku bo a bin ta hasié ta dor di yama nan via telefòn. Dus nan tin un manera tòg, sí, nan tin telefòn, maske ta di distansha. Pero tin otro manera kisas ku boso lo por menshoná òf boso a apliká, kisas e dos otronan por agregá. Tin otro manera ku nos tòg ta alkansá esnan ku no tin internet? Con e den um, den e pandemia aki, um, esnan ku no tabatin internet, nos a a usa e sistema di telefon, nos a bishita tambe kas pa kas teniendo bo distansha, ok? Pues distansha, protocolnan ku tur eseinan, pero balaga nan sa ku um, vooral bo grandinan ku tende nos no a lubida bo, nos ta ei pa bo. Um, bo yega na kas di un grandi te bisa e bo sa mi tabata puntra ken ta bin atende mi, kon mi ta haña um, el a sinti e goso ku hey su iglesia kòrda riba dje. Um, anto a bin dun'é un a bin un pakete p'e. Pues um, E e forma ku nos ta bai atendé personanan ku tur e prekoushonnan nesesario, pero niun hende manera Pastor Ashby a bisa, niun hende no ta wòrdu laga left out, sino tur hende a tene kuenta ku nan, sigur sigur. Ok, danki. Danki Pastor Angela. Un pregunta ku segun mi Pastor Ashby a kontest'é, si nos a puntr'é, pero mi kier a hasié pa énfasis, Um, y quizás otra lo que bisa algo riba dje, pero lo mi bisa masha cortico. E pregunta ta, si boso ta kere ku mundo y iglesia lo bai back na e normal ku tabata prome ku e pandemia. Uh, dus e, e normal ku nos tabata conoce. Anto ku of e, e situacion aki nos lo tiene pa semper. Ki boso ta pensa? Ta kere un No, mi ta kere ta kere un un e ta e ta bai ta un kombinashon, un tal di hibrido for. Ta ta kore riba gasolin, pero tambe ta kore riba koriente. Mi ta kere esei ta un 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 kos ku nos lo bai eksperensiá. Dor ku nos haña nos mes den e e e situashon aki, lokual pastor a bisa hoy ku nos a bira hopi inovativ, hopi kosnan ku antes Bo mester a sali bo kas, drenta outo òf drenta un avion bai un kaminda bai hasiele, bo a mira maneranan nobo pa hasiele riba un distansia. Anto e tipo di kosnan aki lo keda in place. Pero tòg manera hopi hende ta bisa e toke personal no t'ei. Pero mi ta kere ta bira un kombinashon di nan dos. Nos a siña hopi, nos a tin bia komo bo ta hasi biahe, bo no por hasi biahe mas, bo a spara hopi sèn. Laga bisa normalmente pa hubentut bo ta bidi un hende di Merka of di Europa pa bin hasi bin duna un tema um, ba mira ku ey via Zoom tambe bo por pidi e mesun persona pa hasi e tema i e muchanan ta bini bo ta buta e scherm nan ta volge ke men e ta bai keda un kombinashon di person personal pero tambe tin biaha bo ta bai mira ku nos lo bai keda usa e sistemanan di Zoom e sistemanan di plataformanan aki pa hasi kos ta manera evangelismo of duna charlanan di salud i kualkier kos ta keda un kombinashon. Sigur, sigur. Danki, Patrick. Um, tin, tin un remarke. Ah, Pastor Angela quiere agregar. Adelante, Pastor. Sí, Mark. Um, esaki ta un tanke por loke loke bai sosode, loke ta bai sosode den e mundo aki. Dus mi ta bisa ku ta mesun covid, pero tin otro kosnan ku por sosode riba kara di tera ku nos por mira esaki komo un training, un preparashon. Pues no ku nos ta deseá pa e sosodé, pero si akaso bini kualkier krisis, ya nos ta un tiki prepará pa loke ta e loke por sosodé riba kara di tera. Sigur, sigur. Danki, Pastor. Mi ta bay, uh, cu Elvian su permit, dis menciona algun remarke que a bini tambe di e esnan cu ta sigui nos, cu ta bisa, e plataformanan ey ta bon. Bo ta alcansa hopi hende di e mesun momento. Pero e toke personal ta haci falta tog. Awe mi a bay un misa, tabatin potluck, algo cu masha tempo mi no a experiencia. Bueno, nan por a invita mi, no? Pero anyway. Pero, pero um, da mi dice un otro remarque cu uh, ma, ma sinti na comienzamento di, di e pandemia. Ora cu gobierno decla, decla, decreta un lockdown, e vooral e prome, Esaki a bira un crisis emocional pa algun di nos rumannan. Manera mi a menciona awor das, tanto antropologo y Bijbel ta bon cla cu nos ta sernan social. Anto, kisas tin hende cu ta iglesia ta nan lugar caminda ta socialisa. Nan ta bay un bar, nan ta bay, dus ta iglesia ta caminda nan ta haya hende cu nan por socialisa. Pues e cos aki a bira traumatico pa uno cu tabatin hopi hende, algun di nan, mi bisa hopi, tabata hopi rabia cu iglesia tabata cera. Y ta cos cu nos mester pa comprende. Awor, nos a menciona awor ati tambe, mi ta contento cu boso a menciona cu boso a purba den e ministerio di iglesia pa no laga niun hende afo, no? Pasobra hende mester di hende. Y di un manera of otro nos tin di wak con nos por cubri iglesia den un forma creativo manera boso a bisa. Nos a aprecia esey masha masha hopi mes. Anto keda bini na mi mente cu Facebook, Zoom, tur e cosnan eynan, of ya, radio, television nan ta yama nan medionan social. Dus medionan social cu ta suppose supli necesidad social di hende. Awor tin hende ta bisando cu Algun di nan tin e nesesidat tòg di bin i yega seka i kome huntu. Dus, um, Ah, pastor, pastor sa, e, mi ke bisa algo, mi ke bisa algo. E palabra eigenlijk di bisa social distance, aha, pero eigenlijk ta physical distance, distancia Correcto. físico, anto no distancia social. Paso Correcto. distancia social ta nifica ku mi no ta atende ku bo. Anto distancia físico Sí mi por comprende cu ey bo sa un distancia fisico pa motibo di e pandemia, pero distancia social mester ta mas cerca. Anto ami a experiencia cu a traves di e medianan, radio, Facebook, e medianan medianan social nos ta bisa, nos a logra yega mas cerca. Dus e distancia social a yega mas cerca cerca e hende. Pasobra nos no ta conoce 5000, 10.000 hende promé, pero awor dor di esaki nos konosé un kantidat di hende, nos a bin tiki mas serka di nan. Dus e distansia a bira mas serka, distansia sosial a bira mas serka. Um, awor naturalmente e distansia físiko tambe hende tin mester. Hende tin mester di distansia físiko. Ta p'esei bo ta mira nan um, ta kome huntu, ta p'esei, pasobra nos tin mester di esun físiko tambe. Anto ku Dios permití ku tòg meimei di tur e pandemianan aki por tin un pousa ku nos por yega serka otro un tiki mas serka ku prekoushon, pero tòg um, bo por yega un poko mas serka. Mi kier a, mi kier a djis agregá algo na loke Pastor Kook a menshoná tambe, relashoná ku e krísis emoshonal ku a surgi na e inisio di e pandemia. Pasobra komo pastor òf komo administrador tambe, bo por bisa práktikamente ku tabatin dos grupo di hende ku tabata rabia ku nos komo iglesia. Pasobra pastor a menshoná e ekstremo di esnan ku no tabata kier pa e iglesia sera, Pero tambe bo tabatin e otro extremo di hendenan ku no tabata kier pa iglesia habri bek. I, i bo, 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 bo tin dos grupo di hende ku bo mester trata di wak kon bo ta maneha e asuntu i, i e, e ta algo, bo sa, un poko preokupante pasobra uh, bo tin un grupo ku ta bisa bo ku pastor bo no tin fe di kon bo ta sera iglesia. Pero di otro banda bo ta, eh, eh, nan ta bisa bo pastor bo ta hopi peligroso bo kier mata hende, etc. Dus, esei ta un kos como hende humano, ser humano, hasta como pastor, uh, bo, bo kier trata di maneha, bo kier trata di domina algo ku bo no por domina tampoco, uh, pero ku e, e guia di Spirito Santo bo ta trata di maneha. I bayendo na e pregunta relaciona ku uh, uh, si bo ta kere ku kosnan lo kambia despues di pandemia, mi ta kere ku mundu ta buskando normalidat atrobe. Uh, si bo mira, uh, na, den kaso di Aruba, nos a tin diferente vacunaton pa trata di yega na normalidat. I na dado momento bo yega na un sierto grado di, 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 uh, di hendenan vakuná I bo a haña impreshon ku, hey, kosnan ta bai normalisá, kosnan ta bai mehorá. I dado momento otro variante a drenta aden i atrobe mundu ta para obes. Dus, e kos nos no sa ki otro variante ta na kaminda, pero nos mester djis sa ku apesar di e instabilidat di e tempunan, nos tin un Dios ku ta para firme i si nos ta konektá kuné, e ta permití ku tur kos lo obra pa bon. Amen. Asina mes. Masha danki, Pastor Ashby. Mi ta kere bisa un remarke, lokual pastor a bisa awo di e dos diferente gruponan ku no ke bini. Hopi bia na Boneiru tambe nos tin mene dos, no ta dos grupo, pero e iglesia tin ku drai riba 50% di su kapasidat. Ke men bo tin 50% di kapasidat di hendenan ku tin maki drenta den iglesia. Anto bo tin ku buska un manera pa cater na e otro 50% ku no por drenta den e, ku no por ta aanwezig den e gebou. Ke men esei tambe ta un challenge ku bo tin. Ke men bo mester pensa di ta, ok, lokual ta pasando den e murayanan ei, mi tin ku e hasi esei virtual tambe pa e rumannan ku ta kas, ta na kas, pasobra nos no tin maki drai riba 100%, nos tin ku drai riba 50% pa tene e distansia òf distancia social, o distancia físicamente. Social, no, Sigur, sigur. Awor, nos ora pasa, pero e pregunta aki ta indispensabel. Eigenlijk e programa, mm. Mr. Draghi, e pregunta ku Alvin ta bese hoki nan. Um, pasobra, e importante pa nos sa kiko pa hasi awor. Yes. Asina mes, pastor. Era e um, pa finalisá, lo mi ke pa kada persona duna nos un rekomendashon pa mehorá e servisionan di adorashon den e tempu nos ta biba aki di Covid i la nos pensa mas ayá di e tempu aki. Pues, un rekomendashon pa nos por mehorá nos servisionan di adorashon. Nos ta kuminsá awor di patras bin dilanti, Pastor Emerick. Ok. Um, mi te kere, bo adorashon no mester ta algu um, solamente um, verbal, sino tradusí um, bo adorashon na Dios den aktonan ku hende ta persibí i sinti. Pues, um, si nos por um, Si mi por recomenda algo ta esey. Dus cu hende bo por bis'é cu palabra Dios ta bon of bo por mustr'ele cu accion algo cu bo ta haci pa cune cu di berdad e ta bisa Dios ta bon. Dus esey ami sigur sigur lo recomenda pa loke ta nos adoracion. Bo ta bo adoracion ta bay way above the level ora ku den akshon mi mustra bo. Mi sa bo sin bo sa mi ta resa pa bo por haña algu pa bo kome, ta hopi diferente si mi a bini ku un kipashi tambe pa bo. Ok, anto mi a mustra bo komo bo sigui haña bo kipashi. Bo mane ma coach bo kon bo sigui haña mas kipashi. Bo mane? Dus esei mi ta kere ta. Ta un bon tip bèrdat pa nos por kambia e enfoke di nos manera di adorashon. Nos ta sigui ku Brother Patrick. Bon kos ta ku sea ku nan kuminsá di balanti bai atras òf palar bai dilanti, semper mi ta number dos. Mi ta kere si nos volg e obligashonnan di nos gobièrnu ku nan ta bisa nos nos mester drai riba 50%, lokual mi a bisa awor ei, Nos kòrda, no mester kòrda riba e otro 50% nan ku no tei. Ta tur hende laga bisa, tin hende pa motibonan di nan gezondheid ku nan ta hopi gevoelig, nan tin miedu pa tòg drenta den iglesia. Kiko bo ta bai hasi ku e personanan ei? Pasobra tin hendenan ku por bin bèk iglesia, anto iglesia ta funshonando riba 50%, tin servisio, pero tin e dies, 20% ku ainda tin miedu i nan ta keda kas. Anto bo mester pensa kon bo ta bai laga bo bo servisio drai pa cater pa e tipo di personanan aki ku ta na kas. Mi ta kere esei ta un aspekto hopi importante ku segun nos ta drenta bek pa tòg nos keda ku un tipo di hibride vorm. Lokual nos a nota kinanan tambe ta ku ora bo tin servisionan riba internet, hopi hende ta volg bo servicionan cu no ta di bo iglesia, cu no ta di Iglesia Adventista, laga nos bute asina. Mi ta corda ta tin un dje servicionan virtual, mi ta corda mi mester a toca, anto mi ta corda un cos cu pa mucha mi mester a toca, anto mi tabata na trabou ta cana, anto un señora a bin cerca mi, ey e cos tabata hopi leuk, Awor mi ta keda wak i mi no sa di kiko e ta papia. Anto ora el a kuminsá lèg uit, anto mi di, ah, ok. Tin un señora di mi trabou ku mi no tabata papia kuné, ku mi no konosé, mi konosé pa kara, pero nunka mi a papia kuné. El a bin serka mi i bisa mi el a volg e servisio. Mi ta kòrda ku mi ta sintá na kas, anto un whatsapp, manda un whatsapp di un kolega di mi trabou ku tambe ta bisa mi, ey, mi ta bes ta wak awor aki. Anto nunka mi no a hasi e link ei. Anto bo ta mira ku tòg bo ta nos tin ku awor rekenen ku no laga e keda den e murayanan. Tin bia e servis e e e e servisio virtual aki por sali for den bo murayanan i yega. hopi leu. Ke men mi ta kere ta un kos pa nos keda kuné den nos kabes sigun nos ta bai padilanti, pensa di nos kalidat di nos servisio virtual. Tin bia den nos iglesia nan hopi bia ta yega burakunan, anto Yoruba ta bisa bianita i ta un kos pa yena tempu. Si bo ta virtual bo no por hasi esei, te bo tin bai train bo programanan A, B, C, D, anto wak pa nan ta riba schedule. Ke men tin kosnan ku nos, tin hopi kosnan ku nos por drecha, pero nos a siña hopi i di eksperensianan ku nos a hasi nos por yega hopi mas leu di kaminda nos ta awor aki. Masha danki. Anto nos ta finalisá ku Pastor Ashby, un rekomendashon di parti di Pastor. Aktualmente un di mi iglesianan lokal ta será, dus pa servisionan presensial. I loke mi ta siña i mira ta ku un aspekto ku ta hopi importante pa nos por tene na kuenta komo kada miembro den e parti di forma parti di un servisio virtual ta e echo ku Nos no ta djis sende un programa, nos no ta djis konektando na un programa di televishon, nos ta konektando na un kulto, nos ta forma parti di dje. I meskos ku den e eksperensia di Moises, na momento ku el a mira e palu na kandela, Dios a pidiele pa kita su sandalianan pasobra e kaminda ku e ta pará ta tera santo. E e e aspecto ey cu e momento cu bo conecta, bo ta invitando Dios den bo hogar, bo ta conectando hunto cu e pueblo di Dios pa adora y alaba su santo nomber. Y bo bo mester pone tur cos na banda. Mescos ora bo bay na na iglesia, bo ta poniendo tur e otro pensamentonan, tareanan na banda. Na e momento aki e no ta un momento di wordo entretení, pero ta un momento pa bo por konektá i forma parti di dje. P'esei e ta hopi importante ku esaki no ta djis algo djis pa skucha, laga tempo pasa, bo ta hasiendo algo otro miéntras ku bo ta konektá, pero ku e ta un momento ku realmente bo a bini huntu pa konektá ku bo Dios. I esaki, si nos por rekonosé esaki i si esaki ta importante pa nos, nos lo mira ku manera Patrick a menshoná, ku e kalidat ku nos ta trese ta un kalidat diferente. Dus apesar ku e por ta un Zoom di iglesia su so òf òf un programa riba un plataforma, otro plataforma, ku bo ta pone mas di bo mes pa sigurá ku e kalidat di e programa por ta algu otro. I m'a mira ku den Zoom bo por yega un kalidat di programa mas haltu ku presensial. Pasobra hopi kosnan si ta bon kordiná e por e por e por funshoná bon. Pero no lubidá e aspekto di e parti real di e konekshon ku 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 ta tumando lugar na e momento ku bo ta konektá, bo ta klik pa join un meeting, ku e ta algo real. Esaki no ta djis un show òf un otro programa, pero esaki ta formando parti di e pueblo di Dios. Na ingles nan ta bisa, If my people who are called by my name will humble themselves and pray and turn from their wicked ways. E proceso ei, si nos por bini hunto i hasi esei, bo lo mira ku e e plataforma virtual ei tambe por forma parti di un revivamento pa e iglesia. Danki, pastor. Mi ke mi ke gradisí kada un persona ku a duna nan parti awe tardi pa e tempu pone disponibel pa e oudiensia tambe por a siña hopi. Mi ta kere nos ta tin hopi kos mas ku nos por a dialogá riba dje, Pastor Kook, pero ya, nos mester mantené nos mes na e tempu. Anto mi ke gradisí kada un hende atrobe, anto Pastor Kook lo por tin e último palabranan, anto hasi orashon. Masha danki Alvian pa moderá awe tardi. Danki na Pastor Ashby pa su kontribushon. Un danki na Patrick tambe for di Boneiru pa bo kontribushon. I un danki tambe na Pastor Angela pa bo kontribushon awe tardi. Nos, ya, mi ta kere otro bia nos lo tin ku bin bek atrobe ku nos por, ya, un otro dia. Pasobra tin basta material ku nos por kombersá riba e tema aki. Di tur manera nos ke gradisí tur ku a partisipá. Anto mi kier a pidi Pastor Angela, siendo ke ta e pastor entre nos awe tardi, si e por a terminá ku orashon. Nos ta hasi orashon, Tata Santu, danki pa e oportunidat di por a kompartí un programa mas. O Señor, nos ta realisá ku komo pueblo nos ta e agente riba kara di tera, o Señor, pa ministrá salbashon na kada habitante riba e planeta aki, Señor. O Tata, den e pandemia aki nos no ta duda ku abo lo hasi uso di kada hèrmènt, sea ta a traves di sistema virtual òf kualke otro media, pa asina ei bo laga hende sa e plan ku bo tin. P'esei simplemente awe nos kier atrobe pone Kòrsou, Aruba, Boneiru, henter e planeta aki, Señor, den bo man, pa asina ei bo plan maravioso, bo mensahe maravioso por yega na kada persona. Ku bo bendishon por kompañá kada un. Den nòmber di Kristu Hesus. Amen. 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 Felis tardi. Hopi bendishon. Na un i tur. Amen. Felis tardi. Bye bye. Felis tardi.